Mon anèka lè', agrap larèng, lorèng. Wa' katowana dhungan Ka' Tomo sè anjing malam. Wa' mora wan sè pantang mondur, wa'. Rama Irsun jhughân sè rampa' naong. Wa' Suhawi jhughân sè solo', Abu Tola' wa' sè empu gandrèng, Asdawi sè rajâ langka, rèrè nèko sè obè. Wa' Saini sè angèn topan, Herman sè Brahma. Wa' Ka' Jumali, lè', sè èkoca' sakencengnga, sakencengnga. Wa' Jumali sè cabbhi rawèt, Ahmawan sè sakencengnga, Saiful Bahri wa' rang-rang molè mat sai sè patapan. Wa' Adus sè kumis beracun, Wa' Mat Sahi sè rambut panjang, Wa' Irsan lè' sètan potè, salam singo ireng, Wa' Mat Trah la papa sè seling bambu, siling bambu, jhughân Abu Sarra. Abu Sarra nèko sapa rè sè Abu Sarra? Kok rèpot rè sè Abu Sarra. Sè ka Putra, Putra Langsar. Bânnè Putra Langsar nèka, Pak Putra Langsar. Iyâ, Putra Langsar. Putra Langsar. Iyâ, teppa'. Nèko Pausen lè' Udè Sifah Olèl, Wa' Suhri sè siluman. Napè polè Wa' Sayuno Halipi Suhairi, pagi Wa' Epen. Sahna. Anèko bâdâ Saeri, Sahidal, Maswari, Edi Pausi, Matrawi, Mas Dawi, Abu Laksono, Pathor, Rama Hasan, Kadir Jumah, Rimat Hawa, Bulâ, jhughân Mas Riwan, saè jhughân nèko Mursalim, Hasan Rosida. Bilâ ghâring maju ta' ghentar, kalongghuwân Somor Sare Wardianto. Anèko penanggung jawab, lè'. Anèko pon padâ long-polong. Tika mon terro taowa ka grup lorèng. Bulân sèttong nèko 2017 Januari. Anèko Haji Mas Dawi, Kepala Desa Benras. Tangghâl 10 Juli 2011. Anèko berdirina dâri lorèng. Puspo Warno. Puspo biyasa, ta' osa rècèk, ta' osa pajhâlân, Puspo sè biyasa. Gendhingnga Puspo Warno. Rere, si Raja Langka, OB. Medhenan, medhenan. Lihat-lihat, Mas Warjono. Ghi' ta' rantanè ko' dâri lorèng. Agrep lorèng pon alongghu. Andi' ghellâr maju ta' ghântar. Jhâ' nyarè laèn mon èman ongghu, karè èman ta' kèra moncar-car. Karè èman bân kendhil ta' kèra moncar, Wardianto. Anèka ma' agrep lorèng, Lè', agrep lorèng. Ka' tomo bulâ. Anèka ma' ponang tengnga. Anèka ma' ponang tengnga. Lorèng andi' ghellâr maju ta' ghântar. Ka Asdawi Raja Langka. Bilâ Ka' Rere rowa sè obè, bilâ Herman wa' sè Brahma, Ka' Ahmawan sakenceng. Mon anèka sè Raja Langka, Lè', sè dâdâ ghânèka obè Rere. Wa' Ahmawan jhughân Herman. Anèka ma' sè di-budi tarètan, sè lo'-lao' sè andi' permèn acangghâ. Ma' pas bâdâ permèn acangghâ, jhâ' biyasana bânnè permèn Raja Langka. Permènna cangghâna bânnè dâri kaju. Cangghâna ca'na dâri sellang, Lè'. Cangghâna ca'na dâri sellang-sellang. Èkamaksod molaè bilân andi' ajhât sè èkaposang lorèng. Andi' maksod molaè bilân lorèng sèttong èkaposang, Lè'. Lorèng sèttong èkaposang Rere. Raja Langka dhika sèttong èkaposang. Bilâ Pa' Tomo sè anjing malang. Anèko polong bân bulâ, jhâ' ngadhu semmo mon kapèkkèran, pamanyèttong mon ngaandi'. Sè kaempa' padâ pènter. Nèko gendhing Puspawarna, ta' kowat atè ènèsèr, karè nyeddhing jhâ' ngadhu semmo. Nyelebbi'i. Hah? Ya, ya, lu. Parlo èkaghâli, è ka'dinto dâ' sadhâjâ para rabu. Dhân kaulâ narèma kabâbuwân pakon molja dâri salèra'èpon Bapa' Atnamu Asma Tèmorra. Kaangghuy ajhârbâ'âghi èngghi ka'dinto tentang berdirinya grup Lorèng. Panjhennengngan parlo èjhârbâ'âghi dâlem perdiriannya Lorèng, Pa' Tomo? Èngghi. Bâdâ pakan, bâdâ pakon, Pak. Oke. Sè ka'dimma grup Loreng Maju Tak Gentar sè dâri Somor Sare. È ka'dinto berdiri tangghâl 1 Januari 2017. SK Kepala Desa Haji Masdawi. Nomor 188 garing 01 garing dan garing 435. Tanggal 10 Juli 2011. È ka'dinto sè aresmiyaghi pasèra, Pak Tomo? Pak Haji Masdawi. Oke, ma' kalèro, ah? Oh, disahkan, ghi. Diresmikan sareng Bapak Haji Masdawi taon 2007. Sè ngessa'aghi, èngghi, sè 2019 ngessa'aghi pasèra, Pak? Pak Haji Fathor ca'èpon, ha? Oh, sareng Pak almarhum Atman Marmuji, ghi. Èngghi. Oh, èngghi. Dhân kaulâ matora ka'dinto, Pak Tomo. Ta' nogghâ dhân kaulâ matora. Èmot otabâ enga' dâ' rèng seppo dhân kaulâ, nyo'ona nètèbhâ rukun karya sanosa. Tarètan dhân kaulâ, Atman Marmuji ampon adhimènè dâri bulâ. Dhân kaulâ Pak Tomo, ghi. Èngghi disahkan oleh Pak Marmuji 2019, lerres tangghâl 5 September dhika, Pak, ghi. Dhâddhi nyo'ona dâ' ka Pak Tomo, dhân kaulâ ta' enga' dhân kaulâ pola ma' dâ' ka almarhum panjhennengngan, Pak. Aghâbâghi dhân kaulâ pottrana, rukun karya sadhâjâ. È ka'dimma kalèrona dhân kaulâ, Pak Tomo? Sakanca'an dhân kaulâ nyo'on sapora, Pak, ghi. Kèrèng ta' mampu dhân kaulâ, Pak, ponapa sadhâjâ kasokan panjhennengngan, kèrèng dhân kaulâ ngatorè bâkto dâ' panjhennengngan, Pak Tomo. Ya, terus. Wedhâk. Ta' langkong, ta' usa kèrèm, cokop dâri Loreng saos. Nèko Bapa' Tomo saè jhughân Tarètan Asdawi, Tarètan Asdawi. Bapa' Tomo Abu Sara. Tarètan Opet, Tarètan Herman. Tarètan Ahmawan pon bâdâ è panggung. Saè jhughân Ronggo Lawe. Abu Sara nèko sè nonton. Sè èpènta ma' gendhing medhât, robâna ma' lako paddhâng. Bulâ nèser rasa ta' kowat, robâna ma' lako paddhâng. Bulâ nèser rasa ta' kowat. Mon anèko, Lè', anèko ma' Bapa' Tomo. Anèko, Lè', pèl-pèlanna grup Loreng. Ta' usa kèrèm, ta' usa kèrèm. Sajjhâ kabhuru tatemmo, jhâ' rosak bân orèng laèn, Loreng bân orèng laèn. Bilâ Pa' Tomo sè anjing mala. Arowa Rama Irsun jhughân Ka' Suwabi, Ka' Abu Tola padâ apolong. Arowa Ka' Rere jhughân Herman, Amawana padâ apolong, Raja Langka. Apolong ama' seneng ongghu. Loreng kena bersama Ruka. Abu Sarra, Lè', tanteng ama' cè' nyamanna. Abu Sarra ayana Iqbal, Kang Tengah, ma' cè' bhâghus, Bapa' Tomo. Bapa' Tomo lè' grup sèrè. Tarètan Asdawi Raja Langga, Raja Langga Rongko. Alawi, tarètan Herman, tarètan Herman. Panèka pon bâdâ è panggung, bâdâ è panggung. Dhâddhi napa, Pak Tomo? Langsung. Kabuwâ' calon karajâ. Iyâ, torè ngèrèm pon, ta' napa? Karajâna arè lagghuna ka sadu malem. Iyâ. Bo'. Nangghâ'â nèko sè kemma ka Abu, Lè'. Napè polè nèko Ka' Mat Said? Anu rajona. Sè Ka' Mat Said ghânèko calon karjâ jhughân, ko. La, jhâ' tekkem-tekkem, koran. Iyâ, bâriyâ la, juwa. Sè kaulâ sanapa, Napè polè nèko Ka' Mawan sè buru dâteng dâri Poli. Sakencengnga, mayu ngala'aghi ya, sarèya'an. Dâri Bali, siya ma'la. La, pènter lo rèng ngatèya nyarè'aghi sè kènè'-kènè' abdhina. Mayu ra, Ka' Wan, jhâ' bâ'na ta' kèra ma' tadâ' tollèna sè satengnga malem, Ka' Wan. Palèng la duwâ'ân. Mbok, ya. Sèngko', Ka'. Napè polè Herman nèko sè Brahma ayana Sapi. Ghellâ' ma' nèngtèng berkat. Wis tolok ka binèna, ternyata. Ma' ètèngtèng dhika berkaddhâ, Herman. Ka' Riri Obe. Mon sè Obe, B O B, ompang ko. Ka' Asdawi. Aku nyalo cuwipan, sabo, anuna. Mon arowa, grup lorèng maju ta' ghântan. Lorèng. Rowa bâdâ. Rowa bâdâ dhungana Ka' Ahmawan. Arowa Ka' Erman. Rowa rèrè jhughâna Ka' Agung. Apolong ma' senneng ongghu. Long apolong ma' senneng ongghu. Anèka ma' agrap lorèng. Ka' Abu Sarah nèko calon karjâ. Sè andi' pottra Madhurâ, Lè'. Anèka jhughân bâdâ sè raja langka, rèrè Obe, Wa' Herman sè nèngtèng berkat. Anèka padâ dinto. Pa' Tomo ma' jhâ' sennengnga. Anggotana pon toro' oca' sadhâjâ lorèng. Bilâ Ka' Abu arowa andi'na orèng Langsar. Hi. Bilâ Ahmawan jhâ' li-oli andi'na rèng Tana Mèra Herman. Ressana bâk ngadâlem sè andi' bengko sè ta' marè. Bilâ Ka' Morsalem. Pèssè rajâna ma' èpakadâlem. Arowa bâdâ dhungan Kadir. Ayana Sinta jhughân Pa' Marwati putra Lio. Ta' kèra bulâ ta' nyangka, Lè', jhâ' Ka' Ahmawan andi'na rèng Tana Mèra. Sè laèn pèra' mèlo lèca'na, Ka'. Sè laèn ca'na Raja Langka. Mèlo lèca'na, tapè enjâ' mon sè Raja Langka. Mèlo ghettana. Enten ca'na Ka' Abu ta' kèra ghun pèra' caca Ka' Sahi. Nyèttong adhungan kadhika, Lè'. Adhu, adhu, dhungan kadhika, lorèng. Maju ta' gentar. È dimma ipon arowa narèma tamoy sakèng ghun èpangèdhing, ta' nyombhângnga napè-napè lorèng. Karè èman, karè nèser kadhika sèttong Mursalim. Kendhel mènta'a pèssè rajâna sayang, mènta'a kendhel rajâna. Ca'na sapa Saiful Bahri ta' nyombhângnga, jhâ' nyombhângnga ka adâ' ka budi, Lè'. Ca'na sapa Ersan Sètan Potè, kendhel sè ta' nabângnga. Ca'na sapa ka Ersan, kendhel sè ta' nabângnga ka Abu Pattomo. Jhâ' pon idhâ kendhel sanonto andi' saksè, andi' saksè. Kendhel mènta'a Jumali pèssè sè kacamata. Kendhel mènta'a sè ghântheng abit ta' katemmo. Karè ajhânjhi bân kendhel sè jhâ' apèsa. Iksan. Karè ngèman jhâ' ngadhu semmo. Karè ngèman jhâ' ngadhu semmo. Anèka Alè' Jumali. Pèssèna lorèng anèka ma' pon èsolor. Rèrè anèka Herman polong bân bulâ. Sè èkoca' anèka sè nèntèng berkat. Iyâ, idhân mobâi la ma' nangalèyan, iyâ. Ka' Rosi pèssè rajâna. Ka' Kadir. Paka' attas bân lorèng ma' padâ ètemmo. Sè kaulâ kamma, Ayo, Kaka' Irsan. Ma' tadâ', Kari. Adhu, kendhel apolonga. Hei. Karè èman dhâddhi pèkkèran. Lorèng bergoyang bersama Ida Kendhil. Mon anèka sowara ta' kèra perrat, mè'. Marghâ bulâ èjhâmowè bân kancana lorèng, kancana lorèng. Dâlem atè sanonto bulâ pon pèra' ka Iksan. Jhâ' rosak bân orèng laèn ka Iksan. Sè bulâ papadâ bân sè Ida ka Iksan. Adhu, oke. È dimma Putra Leo ma' pas mojo'. Putra Leo. Kendhel mènta'a. Dhu kaka' pèssè rajâna. Jauh-jauh. Ya, ya. Rè-karè èman bân kendhel sè jhâ' apèsa. Kajong Leo. Karè nèser jhâ' ngadhu semmo. Adâ' Herman bulâ. Sè kendhel pon marè, Leo. Ghânèka pon tadâ' sakalè, ko. Anèka sè bulâ èpalaèn Ida dâri pènterra orèng sè andi' permèn. Tako' neng karajâ, dina bhâi nengnga è budi apolonga bân Ka' Sahi, ko. Rowa Kadir, kendhel mènta'a pèssè rajâna. Ka' Kadir. Abâlâ ka Mursalim, ka kendhel soro jhâ' u-jhâu. Rè-karè èman. Tarè', tarè'. Duma' bân. Bilâ long-apolong cè' sennengnga. Rowa Mursalim. È dimma pèssè rajâna ma' ghun sèttong. Karè èman bân kaulâ salèng kapèkkèr. Jhâjhuluk ka Herman. Ma' tadâ' kendel ta' ngèdhing. Ka' Mursalim kempong ngapèsè. Kendel adu molo ngadibi'. Cokop, dâ' kalorèng, mator sakalangkong dâ' Bapa' Tomo.